Song, la halo itum aphan si kethedung, jakong aphan kethedung si angthek lo. Lapuson jongsi ilitum kevangji arni tame ning isivet eleven kengkam cholo pulote ilitum asontin, itum akemang ason anta kechedei itum ning kipidam asi adun. Lasi itum abangke apor dolo apotsi itum ason ason alam ke than hi ke dong take apor longlo. Sitame lapuson kachesong abang kevangji arni ilitum akemang chunche tiktak anke itum arjap thekangji. Lapen APHLC party mate ingo akhei komatsi kesung ma, non ason thaksi itum arjap thip pusi nangji. Non ilitum police arideng pen kejok longlo, lake nangtum akanghon nangtum jakong lo. Ilitum ning isivet pen arjap thip pen ajoksi pini itum kejok longlo. Lasi neli kiri balam non hot apen kosonsi kejok nanglonglok ma, labangke ilitum asar angkong kita khas nangtum aphan kardom alam nangthanpo. Bonta neli ke nangtum aphan kechoro alam the, the si, neli lamthe ingtonpoklo. Kardom. Neli la lamthe kiri, lamthe pachai aphan neli la kai sar kong di sar aphan si neli si neli si neli si neli. 15 minit ha. 15 minit. Aphrangsi abangke, pini itum chesong raprap asongjapo kedo-an, lapen dak pini laso achatai along arjap klub ingni klub pen kedo kachesong asongjapo atum aphan pejok nangji pu dak kangni klub kedo-an abangphu abangphi kedo-an aphan aphrangsi, kardom pajirlo, kardom. Kedo-an atum pini ilitum akachesong ke lake ahokpet ke rat aphan chongthuidet apot, chobaidet apot. Lake pini Karbi Anglong rat le ta theklong gur ke mati. Haladak akachesong ilitum kadokave arat asong party adhormo chipupepin pen hadak itum ingni klub halabangso adim along amatsi Amarsing Tisso ke hai dalam chak pilo gente. Non ta kadokave ta laso alam arjan ke lake theklong gur lake. Atumi arni, Therepo chiklo lo, March chiklo lo, throksi arni si katharli asai angdeng klemvekji pusi lam chak pi mati. To halaso PGR, VGR pu alongle along ke kedo-an kave-an ke dak ke 10,000 amuluk do pusi pulo, don 2,000 do pusi pulo, halaso adim along abangke keklem kedam la angdengtin kachesikji aphan apor nangji to choklo hala abangke. To apor chehanglo. Seta la edon vet ta chotharli thekthe pulotangte lake hala don 2,000 aphan kosonlo tharli ponte lake. Ahok alam lo. Lapen Sarthe Phangcho alongle ke lake pini penap alam kali lake. Alanglitum ke lake ningkan 30 sosi lo lake so aphuthak kachesong ke. Ha nelitum school charlibom ahut ta theklonglo. Lapen hadak Guwahati along lo charlibom ahut ta thekdunlonglo. Pen hadak lo charli tangdet dak Diphu nangkedo ta ningkan nerkep pleng-etlo, non anta chokchelang. Ningkan ko-an non ti laso aphang chohem atum laso alongle chongkong nanglang kente. Arta ta non ke dothupik anlo aphang chosang ta. Lasi rat aphan lapu-an armu kachetong asuri suri aphansi alangli throksi arni klemvekji pu ningjevek abangsi non klemkedet. Alangli la klemkedet anta kalilang, haladak ahem along komatne aphan toisi haladak kapamanghu damji aphansi alangtum bor-i thurong. Lasi lalo non ke klem thekji ma thekthe ma pu ke la edon vet non Phangcho hem alongle along laso Paramananda Bhagat lapen dak penang Chauhan atum do, latum aphan terek thekji ma thekthe ma, lale katerek thekthelo pulotangte hala armu ke-ong aphan ke thekthelo lake. Thekthelo. Oh. Edon vet aphansi jongsi terek thekthe pulotangte lake thekthelo. Lapen thekthelo pulotangte halaso arpu along kedo nangji akenang masi avelo lake. Avelo, avelo. Oh. Lake komatne aphan kelang rem kelang selet pu alam kali mati. Neli non nangli non jok non klem thekthe pulotangte lamchak pitha nangne. Lapen klem thekthe pulotangte la rat arpu deng nangne. Oh, hem methang jongjong asai choklem non. Seta non dak council anghoi ke lake, Tisso hem anghoi kali, Ronghang hem anghoi ta kali, Ingti hem anghoi ta kali lake. Halake rat anghoi mati. Rat anghoi lasi haladak ke komat ma keklem thek, komat ma keklem kangtung atumsi hadak do nangji. Si lapuson rat aphan chobaidet pu abangke chechak nopik lake. Inut kali banghini aphan kali suri armu aphan than tekang mati. Suri armu aphan lamchak si pi tekang. Lasi lapuson kachobai ke ilitum chechak nangne pu abang lo. Lasi pini Karbi Anglong rat det atok alo aphan chiningrilo. Lapuson rat aphan kachobai abangphu abangpi aphan ke kadokave ta lake pinrem hai nangji, ningje hai nangji. Ahok lo. Ningje hai nangji lake. Lason kachobai amonit aphan ke netum ke chak thekthe, kroi thekthe pu jok ta ningje hai nangji lason alam ke. Lason amonit aphan ke kroi bomlang, lason amonit aphan ke ho-or pi bomlang, pulotangte lake ekai isi kali ove thomkep ta lapuson lok si manpo so Karbi Anglong ke. Kalang lo. Lasi komat aphan si khinde nangji ma, komat aphan si kroi nangji ma, labang itum thek nangji pusi ningje ingtunglo. To chethan nang sita non kiri balam thebang lahelo, nangchongthuidet, nangchobaidet apot ilitum dokpet nangne, non 144 do pusi pulo. To 144 do pusi lo, an ke-ong chingrum longle pusi pulo, aron pensi chesong nangji pulo chok. Pini permission endamlo, la permission kelonglo pulotangte dak ilitum ingni kluk nang yo. Dak ingni kluk nang, alanglitum klem thekvek nangji, la edon ber aphan chethare thekthe pulotangte lake therak meme alam lake. Lapen alanglitum dele therak nangji kali. Ilitum ala therak nangkokpo. Oh. Edon ber along ne along pen chotharle thekthe pu lake. Ilitum a-Karbi arat atum therak meme alam lake. Ahok lo lake, ahok lo. Temane peng nangpavirlo lake. Lapen non pini ta ningjepo, Amarsing Tisso kehai aphan ke non lason anghoi kangni di. Hala kedamtang anghoi kangni ahut ta alo pidam etlo, aphong aphong lo. Klempo, klempo pu arpu jutkok. Lik thu-et. Anghoi ingni thu-et ta non ta klem kelang. Mantulo klem lang gente lake. Non la jutkok aphi ma klem thupo gente. Lasi don atum rat atum. Laso kemang ke lake non rat aphan kachechak alamthe ke lake papleng pek nangji. Angho pensi kebar. Lapen Tuliram Ronghang kehai mate ningjelo, neli si nangketoidunlo pusi, Amarsing Tisso kehai pen Dorsing Ronghang kehai aphan ningjeveklo kereta. Tuliram Ronghang kehai si ningjeveklo laso alam ta. Lasi Amarsing Tisso akehai angho pen kebar alam ke lake, Tuliram Ronghang akehai angho pen kebar alam lo lake. Lasi laso alam chak ke lake, rat aphan chobai longle, la plengvek nangji pu itum ningje thip nang. Ningje thip nangji. Chesong vek nang. Lasi non neli kiri balam thik lahelo. Non pini abangke ilitum kadokave ta pu nangchoklo apot, choklo, pini ke ingtingkang tingkanglo. Hem rit kachedam nangji apor lo, choklo pini ke, lapen la permission kelonglo pulotangte itum kachesong aklam along puthot chedam thu nang. Ahok lo. Si wan alamthe chai si lamthe ta ingtonkoklo, kadokave pini Karbi Anglong arat do-an tame kethurji aphansi, choningri si, lamthe ingtonkoklo, kardom. Slogan, slogan. Nanglitum, slogan. Nanglitum. Non itum slogan hang nang. Slogan. Slogan hang lang. Kali slogan hang lang. Dei, malom choklo. Oh. Hangthuhem along nelong pen parok aphan tharle noi. Tharle noi, tharle noi. Hangthuhem along nelong pen parok aphan tharle noi. Tharle noi, tharle noi. Hangthuhem along nelong pen parok aphan tharle noi. Tharle noi, tharle noi. Parok aphan tharle noi. Tharle noi, tharle noi. Parok aphan terek noi. Terek noi, terek noi. Parok aphan tharle noi. Tharle noi, tharle noi. CEM Tuliram Ronghang Karbi Anglong aphan chobaidet. Chobaidet, chobaidet. CEM Tuliram Ronghang Karbi Anglong aphan chobaidet. Chobaidet, chobaidet. CEM Tuliram Ronghang Karbi Anglong aphan chobaidet. Chobaidet, chobaidet. Amarsing Tisso Karbi Anglong aphan chobaidet. Chobaidet, chobaidet. Amarsing Tisso Karbi Anglong aphan chobaidet. Chobaidet, chobaidet. Amarsing Tisso Karbi Anglong aphan chobaidet. Chobaidet, chobaidet. Parok aphan tharle noi. Tharle noi, tharle noi. Parok aphan terek noi. Terek noi, terek noi. Parok aphan terek noi. Terek noi, terek noi. Karbi Anglong long live. Long live, long live. Karbi Anglong long live. Long live, long live. Karbi akhei pahai nang ma? Pahai nang, pahai nang. Karbi akhei pahai nang ma? Pahai nang, pahai nang. People struggle long live. Long live, long live. People struggle long live. Long live, long live. People struggle long live. Long live, long live. Parok aphan terek noi. Terek noi, terek noi. Parok aphan tharle noi. Tharle noi, tharle noi. Hangthuhem along nelong pen parok aphan tharle noi. Tharle noi, tharle noi. Parok aphan tharle noi. Tharle noi, tharle noi. People struggle long live. Long live, long live. Karbi Anglong long live. Long live, long live. Karbi Anglong pahai nang ma? Pahai nang, pahai nang. Karbi akhei pahai nang ma? Pahai nang, pahai nang. Karbi Anglong pahai nang ma? Pahai nang, pahai nang. Karbi akhei pahai nang ma? Pahai nang, pahai nang. CEM Tuliram Ronghang Karbi Anglong aphan chobaidet. Chobaidet, chobaidet. CEM Amarsing Tisso Karbi Anglong aphan chobaidet. Chobaidet, chobaidet. CEM Tuliram Ronghang Karbi Anglong aphan chobaidet. Chobaidet, chobaidet. CEM Amarsing Tisso Karbi Anglong aphan chobaidet. Chobaidet, chobaidet. Rat kemang plengtete netum sangse. Netum sangse, netum sangse. Rat kemang plengtete netum sangse. Netum sangse, netum sangse. Kardom lo. Sir. Asa po statement, sir. La, news to. Dah di. No, lapu, lapu pen. Nanglitum kopi pusi non kachesong nangkok, ana jok lo sitame. Oh, laso kachesong nangkok athe abang ke lahelo. Chu kedamtang 15 arni, haladak Kheroni Phelangpi, Phelangpi along itum Karbi Anglong arat thurpak, song party dhormo chipu, chepatinte pin itum chesong haladak. Halaso kachesong arni, EM Amarsing Tisso lapen MLA Dorsing Ronghang akehai atum aphan, CEM Tuliram Ronghang akehai nangchetoidunsi lamthe rat aphan pachipidun toilo. Halabangso arni isi, EM Amarsing Tisso alangli methang angho pen kebar vek alam lo. Niphai 20 arni ke dak Diphu rongsopi along chingvai nang. Laso PGR, VGR along pen eviction keklemji aphuthak. Song do-an, kethe kere kedo-an, bidi sore kangso atum kedo-an chingvai nangpo eson lo. Lapen eson abang ke, Therepo chiklo, March chiklo, 7 arni abang ke, dak Sarthe Phangcho alongle along kedo, aron re pen kedo, Paramananda Bhagat pen chenglok dak Chauhan atum dak ahemtun atum dak dothiplo, Chiring Kore ase alongle along. Labangso alongle along pen ke Therepo chiklo 7 arni ke tharlepo pusi ningjelo lake. EM Amarsing Tisso akehai si ningjelo kente lake. Karbi Anglong rat det ta lake theklong hurlo lake. Theklong hurlo. Ante rat aphan lapu reng-ak reng-ak theklong theklong koson chobai hai lonte lake. Kopilo, marat mareng apisi nangtinkok ma? Rat aphan lason si tinkok ma? Alanglitum jongsi dak Karbi Anglong Autonomous Council atum jongsi chipirai relang, chingvai velang, chisik silang pulotangte rat aphan kopi ati chobai nangpo? Rat atum aphan non phanta phan pulote elomso ingsamripo, muduklipo pu tong matha ma? La kali, lason rat aphan kapachobai ke mo non hi akachesong along ke alanglitum alam ke ardi en-elo. Mo non hi akachesong along ke EM Amarsing Tisso ke vang nangne. Lapen Dorsing Ronghang akehai ke dak nangklang nangne. Nanglitum alam ke ahok tin un-elo lake. Rat det ahok tin un-elo. Chobai det kente nangli. Kopilo ningje nangpo ante nangli la Therepo chiklo nangli tharliji pu ne, kaningje nangpo ke. Chingvai velang, chisik selang pute pilo ningje nangpo ke. Itum ke man peng avedet mante. Lahelo ma nangli ot kente. Rat det thurpak akachesong laso aphan nanglitum aman pithe kidat helai. Kopilo laso anghoi kangni nangpo ante. La edon ver aphan chotharli thekthe pulote hala PGR, VGR along kedo. Bang 10,000 ta amonit hadak do. Don 2,000 bak do. Halatum aphan kosonlo tharlipo kente. Pini la edon ver aphan katharli thekthe ke lake nanglitum dele katherak ning kali. Karbi Anglong arat ta nangtherak dun nangkoklo. Jo, itum alongri, itum si ahemphu pusi puset itum chotharli thekthe jo. La edon ver aphan ta chulung thekthe. Pisi itum ama aman peng dolang te. Kopilo dolang ke itum along. Lasi lapu-an jongsi klem ingtungte, lapu-an jongsi klem thekthe pulotangte nangli halaso anghoi along kangni nangji kenang masi avedetlo. Nangli a-ot masi avedetlo, halaso ajakong a-right masi avedetlo. Lasi, laso akachesong ke lake ingtonnolo. Athema halabangso arni ta paplengpo, pachokpo pu laso alam chak pensi halaso arni ta kachesong ke kangtonchot kadokave ta. Pini plengpledet apot laso akachesong ke ingthun thuloksi lake pachejeng ron nangkokpo lake. Lahelo si pini rat det Karbi Anglong atok ano ta Tuliram Ronghang akehai, Amarsing Tisso akehai atum arje ke pini theklong pamelo. Chini pamelo. Jo, lason ta rat aphan than hai. Jongsi ilitum aphan nangchobai det ta ilitum ke chekroidun bomlang, chinghondun bomlang pulotangte lake ilitum ta hala kanghu kachobai atum along kachedondunlo lake. Ilitum si kachedondunlo lake. Lasi choningrilo Karbi Anglong rat det seta pini nangbar thusi halaso arni 15, 16, 17 arni pen itum akachesong koson ma kacheto, laso ateng si cheto nangpo. Non pini ta itum pulo ke di. Dak ta song party dhormo chepate nanglo pulo ke. Bang pen do kadokave ta. Hala ke Phangcho hem alongle lake. Komane asong ahem alongle kali. Komane adhormo hem alongle kali lake. Karbi hem alongle lake Phangcho hem ke. Lasi hala dak pen ketharli ke-unlo pulotangte itum akaprek kaprek ta unbompo. Lasi rat det aphan choningrilo, laso akachesong along ke dak Diphu rongsopi vang nangpo kali. Nanglitum konat ma kedo haladak pen ta nangbar non, methang methang adim along chesong non, armu chejeng non, lapen Komane komane ke hem totlun pen seta amethang aning arlo alamthe chepangdaknon, chepaklangnon. Lason rat adet aphan kachongthui ke neli jongjung pen seta neli kroi thekthe. Lapen pinremlo puke anuttin abangphu ta, abangthipin ta lake chepaklang-iknon. Lo kacharli atum pen chenglok, sai katiki atum pen chenglok, boreng sai atum pen chenglok, song dhormo party along keklem atum an sitame anuttin ta lake lamthe chepaklang rep nangpo. Laso kachongthui abang ke lake pinremlo pu abang. Lasi pini dak ta chesong nangkoklo. Rat aphan chongthuidet pen chobaidet aphan chesong. Paben CM lamthe si kaningje la press meet di, alang kaningjelo, election aphrang ke tharli-un-elo, police force nangji pulo, amar state government si kedet pulo si election aphi det tharli pu laso thang pu ke. Lake lam chobai lake. Lam chobai. CEM Tuliram Ronghang neli ning dukpiklo, lake ning yangjepik lapen. PGR, VGR alongle pen Phangcho hem alongle pangvoi-ri lake. Aphar kaprek kaprek lang. PGR, VGR along ke haladak ke SOP selam nangji pulo. Standard Operating Procedure selam nangji pulo kroilo ke ante. Apor cho-ennon. Phangcho hem alongle along kopi aporlo kenanglang ante lake. Edon bera hem ketharli along dak force ko-anlo kenangji ke ante dak ke. Lapen laso alongle ke ningkan 30 lo. Lapen kedamtang non aphong anghoi kangni kali. Kedamtang apor anghoi kangni ahut ta EM Amarsing Tisso aphan kalilo. Tuliram Ronghang kehai aphan alo pi-etlo. Halaso ahut pen ta tharli thekthe ke ante alangli. Non ta tharli thekthe, komantu ta tharlilang ke ante. La edon bera hem ketharli ke thang a-force ta nangne. Latum aphan hearing batai kethom hang-et si jongsi kroikre, elam arjuje pulo tangte tharli phit nangpo apotlo. Pi apotlo klem keter ke ante. A-case ta kehaitang. Council angdeng along, dak circle office along angdeng anta Sarthe Phangcho aphansi longde hodai-etlo. Hamren court along kachingsai ahut ta Phangcho hem aphan hodai-etlo. Council pen kopisi kangsai ma laso atenglo pusi court akroi-etlo. Laso aphi Paramananda Bhagawat atum High Court along damthulo, PIL pidamthulo, hadak ta lamrai pi-etlo. Karbi Anglong arlo alongle aphuthak ke council atum kopisi kangsai ma lahelo pulo ke ante. Pi apotlo ingsai ke ante. Pini penap le High Court ke order pi kali ke ante. Kethekthelo ahokpet ke. Kethekthe lapen kangtungte lason nilo. Pine force nangji, pine code of conduct lahai pathe nangne. Lake lam chobai. Hala PGR, VGR alongle pen la Sarthe Phangcho alongle pangvoi nangne. Lahelo. CEM Tuliram Ronghang kehai aphan lamvoi-pi ke lahelo. Isi alam, nanglitum aphan pu bang dolan hati pam betha. Latum ke inut banghini chesong vanglo, lake alanglitum methang jongjong political arli aphansi lason kachesong, laso kethang nangli pilo lamvoi pithupo. Tuliram Ronghang kehai si ningje. Pini dak akachesong along ke jongjong aphan kachesong. Laso akachesong Tuliram Ronghang si ningjelo ke di. Jongjong aphansi kachesong kalima kelang ma hala le kelang nangji kali. Tuliram Ronghang kehai lale kelang nangji kali ke. Pini itum kaningje alam ke chobai alam to ningje ma ho. Kachobai ke komatsi ningjelo ante. Here po chiklo throksi arni eviction klemji puke nelitum si kaningje ma. Ma hala EM Amarsing Tisso si ningjelo ante. Jongjong ale aphan komatlo ningje ke ante. Jongjong ale aphan ke EM Amarsing Tisso lapen CEM Tuliram Ronghang si ningjelo. Rat aphan election aporlo apot non ke pangsam nangji. Non ke kachesong, non chesonglo tangte siksak nangji pu ke alanglitum si mathalo ante. Jongsi un-e, laso aphrang un-e pu tangte halaso arni masi chethandak nangji pulo, itum un-e pu ke ante. Lasi lake kapamanghuji aphansi bor-ilo. Lam chobai ke komatsi kaningje ma ke pini ta rat ke dak. Laso kachesong ke lake nelitum bele jaje pini ta jok ningje nangpo lake. Komane asong, komane abang pusi japon nangvek nangji, japon nangji pu alam kali lake. Pini rat ta theklong plonglo pusi lake, takko pute lake chesong pu lake. Lahelo. Kehai, alomso pamo la ghonta hini kethom aphrang nanglitum aphan la raikom asai ke itum nangkenep pon si nelitum nangkethekdunlong. Non abang ke ante nangli kola dak pen jok-et si kevanglo ma mate kosonlo ne laso alam abang thanji ma asapso. Oh, pini abang ke haladak nelitum council arleng along masi itum ingni kluklo. Lapen ladak pensi alanglitum raikom asai ke itum non lom ke 144 do, armut ke-ong chingrum longle. Kecheng ke tovar pek ning, tovar ta peklo. Akung ingnilo, ladak ta kroikre. Armu do-ong, asi kethe enri, asi kethe en-edetlo. Laso aphi nangputhulo, armu ong-ong. To armu ong-ong te itum bangphli vet me ingni itum. Bangphli vet me chesongji, bangphli vet sita Karbi Anglong arat aphan laso alam pangdakji, pini Karbi Anglong arat aphan Tuliram Ronghang kehai lapen Amarsing Tisso kehai atum chobaidet pu alam pangdakji pusi bangphli vet me ingnilo. Bangphli vet me ponthudet. Lake kopilo ante lake. Pini Karbi Anglong arat atum aning keduk alam, aning ke-oi alam, aning kejangje alam chepaklang longle ma. Aron alongsi dolo lake. Ingsamjin de pini rat akhi peheno ne. Tovar kedam jok aphan pasiksak se, jok aphan ington ingji dunde. Kopima kemang la chethan vetlo. Ante dak kopi pusi nangpane pon chek non te lake. Lahelo ma ante. Abinong ke nep nangji halatum aphan, chobai atum aphan. Lam chobai ningje atum aphan. Ta halatum aphan nep ne. Lasi kenep nangji ke rat lo non ke. Lam chobai komatsi ningje ma ilitum lo rat lo kenep nangpo. Lahelo. Sai isi alam ningje lang la CM abang hedi. Pam hedi isi ningje abang ke. Mane bangso le nang chiki sori isi tovar doji. Voiphit sitame lason kachesong nelitum chakchi si pu. Lason council again lo ke ba chesong longle si pu. Laso aphuthak nangli kopilo pu ke. Chingvai ning. Chingvai lo ke ante ingkoi arni ke ante. 15 arni, oh, 15 arni chesonglo. Laso kachesong ahut chingvai nang pu ajoine si kachesong hadak itum pangtongkok lo ke ante. Non rat aphan chethan lo. Oh. Chethan lo lake kani kachingvai tang alam lo ke ante lake. March 7 ke netum tharlepo pu kachingvai tang alam lo lake. Lamchak pitang lo. Keklem nangpo alam abang lo, kachingvai nangji abang keklem nangpo abang lo. Non Tuliram Ronghang kehai non rat aphan chethan hai nangpo. Laso aphuthak eviction klem nangji pu batai ko-an lo. Council along alo pidam ke. Lapen pini jongsi alangli jongsi hai pulo tangte Phangcho hem dam-ik tha Tuliram Ronghang kehai. Ningkan ko-an lo laso alongle aphuthak kachesong tang. Ningkan ko-an lo kachesong tang alangli. Ko-an lo akhi dang ke-ik tang ke. Aphangcho hem asor atum. Arju damtha. Ko-an akesung arju damtha. Humri damtha. Non si chingvai thu nanglang. A court pen lamrai pi-et ta chingvai thu nanglang pu kopi alam lo ne lake. Court pen lamrai kipi tanglo pulo tangte lake. Klemnoi pu apotlo ke ante lake. Klemnoi pu apotlo. Kachingvai nangji alam kalilo. Ahokpet ke nangli klem thekthelo lapen klem ingtungtelo pu abang lo. CM kehai. Nangli rat aphan chongthuidetlo lapen labang ke ning dokdetpiklo lapen ning oilo labang ke. Ning duklo labang ke. Nangli pini pen abang bong laso eviction aphuthak nangli klemvek nangji. Athema lake nanglitum alam chak lake. Lahelo. Pame CM ke si ningje dak mati di election aphrang ke tharli un-elo si ningje dak mati. Lasi non ba alang ke laso election aphrang un-elo pu koklo laso laso aphuthak nanglitum non pilo keklem pon. Lake chesong nangkokpo. Chesong nangkokpo, kachesong helo tovar lo ke ante. Komane aphan dam pen chechok chetheng ore keheno dakpo ke ante non ke. Chesong nangkokpo nelitum ke. Lapen rat aphan chobaidetpo alam ke lake nelitum ke thanbom nangkokpo, pangdak nangkokpo ke lake. Lapen rat atum ta lahelo jo. Lason nangchobaidet, nangchongthuidet aphi ta itum ke jongsi kroibomlang, chinghonbomlang, hor pibomlang. Lake osomar aphan hala chonghudet ta lake kanghon, kanghon ateng lake. Mo aphi ke ansi chonghupo lake. Si non nangchongthuidet ta itum ke pu pharoi bong, pu hor bang bomlang pu tangte. Mo ke pini ke nangchobai la-an lo, mo nisi ke lake arbak lo nangchobaipo lake. Lasi mo non aphi ta nangchobai longledet nangji pute non si ingsai nangji. Pi apotlo chobaidet ke. La ingsai thekthe pulo tangte lake mo ke bang chelang ani nangchobai bompo. Lahelo non helo kangsai nangji aporlo. Neli puji ke. Nanglitum pu dam ateng pute laso kachesong bang ington pilo pilo. Ington tilo, laso kachesong bang ington tilo lake. Ningje bom nangkokpo, chesong bom nangkokpo lahelo. Bisang. Ini tekan yang itu sana. Bisang. Ini lanang kan lah. Police tenang ini apa lah. Ini. Police tenang phone ke lahelo, amuhet. Ilitum spokesperson angkong ke thek galo. Ilitum samjin pen chesong lo. Bangso chesong bang latum bang nangtheduk lo. Samjin chesong kan. Setum aron ingdetlo. Lake, ilitum samjin kechesong ke lake India arlo ke itum chesong lo. Democracy ate pusi democratically kechesong lo. Arleng ke-ong ke chingrum lo, chingrum le kechesong longle pusi nangpulo. 144 suli bom pulo. Sini arleng do-an apitrat lapu. Ma itum nelitum bang pive si dak art ini si chesong. Ta aphi ke lata nelitum aphan chesong longle si nangpon lapu. Pusi ningduk lo lapuson, itum mathet methang longri longpat kesung kepoi ubu thang ning kepik ning oi alam chepaklang ning aphan. Anta me, apor nangpipe nangperhet. Lasonsi itum aphan nangpilo. Nanglitum aphan la police station along nangpon nangketheng lapuson do ma police? Ketheng ma nangthengthe. Latum bang mate pressure mate nangpi-o. Nangtum rat aphan chethan non pu neliphan ta batai batai lo pu nangkol hedi. Pressure mate nangpi-o. Che nangtum rat aphan chethan non. Puri bang te siksak dak pu. Lasi itum pulo rat aphan chingki bom mati. Ma rat atum bang demand lo. Latum aphan nanglo le tiktak ke netum ke chesong bom pusi rat atum pulo. Si rat alam ke netum ta te pekon ik pusi nang pulo. Laso ajoksi ilitum aphan nanglo aphrang lo ke pini. Lasi lahelo isi kachesong thedung aki chesong te un apot hege. Rat atum dak dothip lo, nelitum aphan nang release le tiktak ke latum thurhek ma. Itum aphan nang release nangkok lo pini latum. Lasi kerem ke ultimately latum si remdet lo pini. Lahelo kachesong bang ke itum ning isivet ingthin chepathe pen chesong mete hai un pathe ke lahelo. Lapen ethe alam ke ning dukpik alam lo la Sarthe Phangcho alongle along, latum apor ateng pen hedi, alam chak chipi ateng pen eviction si katang ke lake ning duk pen hem lo lake. Lasi lake laso ateng langdam pute lake, hala Bihari atum haidet. Lasi alam Bihari atum haidet. Lasi lake ning duk mi alam lasi lapuson jongsi klembom lang ko kadet mesti birdet. Lasi neli kepulang tum abang ke nangtum klem thekthelo pulote Amarsing Tisso akhei ta klem thekthedetlo pusi nangli prapjin arpu abang ke chisun tuknon. CM Tuliram Ronghang ta arpu pen sun tuknon. Nangtum Karbi Anglong arat aphan nangpatherak non, lapen tum Karbi Anglong arat aphan mane nangjor non. Lalo nangtum rat mati man ke. Kata amu hetang tung ke thera pu di. Kechokche abang aphan jongsi angko rat atum mane inghon dunbomlang, dunbomlang pulote lake hala kedunbom ta kanghon atum lo lake. Di, lasi hala arleng asalam si duk di. La kanghon aso phangdong pondet. Lake lalo, non nangchiplang pu. Alangphan inghon bomlang pute ke phangdong pondet pu lake. Lasi lapuson abang ke rat atum ta non matha nangpo, mek prang nangpo, chi nangpo, komatsi kechok, komatsi kechokche ingsai thek nangpo. Ko lasi ingsai thekthelang pulote itum ansi kecho ke di, monit ke di, ingsai thek kechak kong dunai. Lahelo, lapuson athaklo pute kevangpi arni ke itum adet birdet pu lake. Lasi lancholo. Seru lo ke? Nang nak kilang kami. Nangkok isi alam. Misalo, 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 misalo. Nai, nai ke. Abang, kaman neli kahem kangklong pu. Ante lapu nang ma do betha. Lapu nang de, de. Kadang lo budi. Kadang lo.